Hello, Mayam Hanabikino, Ekoi, Sanagadaba Masana Yam Lejeri, break Amasum Pibani. Isai ra kainom ta khongji da khongo isai ra mayam sam lakna na isai ra kainom ta khongje Ekoigi oh Laikai Sigi mi Kautopoina Amadi Nanga Tasu Hoi Awa Potaba Piboina Isai Matema Sum Kakalan Toksage isai oina phajana khongbana di phabani da Ho Sanaro Ho Sanaro maduna hena waba pire dai khoi da di Himalay Baki Sanaro nong sing phibam phate da Shanti Gi Paujel Puduna Malyam Thungna Jatliba mi khara leijaram ba sipau channa gi ba yaure da sidi Jatliba Himalay Paki Sanaro yare da loisana ba taujida maep sibu sidok ba haubna pharadro Ningai Saubinu Za Singi Ningai da Khangba Ngamdadana Halakle Aurakle Lamta Thagi Yaoshang Lamta Thagi Hoi generator dom mai dom da sato ngakta mai mut khrama le ne Isai nungai ra kan da kaino mai sibo Yaoshang loire